Welcome, it's honey for YouTube channel here. Kutsatira kuchotsedwa ngati membala wa chipani cha Democratic Progressive Party DPP kwa Kondwani Nankhumwa, amene ANALIwachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi ku chigawo chakummwera, aphungu ambiri pano amene ali mbali yawo pa nthawi imene iwoWA amalimbana ndi Peter Mutharika Awatsika ndipo ena akudzitalikitsa ndi iwoWA. Ena mwa amene sali mbali ya Kondwani Nankhumwa ndi monga aphungu wakudera la kumadzulo mboma la Mulanje, Yusuf Nthenda amene ndi loya ndipo amagwira limodzi ndi maloya a Kondwani Nankhumwa ku mabwalo a milandu polimbana ndi utsogoleri wa chipanichi. Ena ndi Ralph Jooma amene ndi phungu wa dera la Mangochi-Monkeybay amene ali woyankhulira wa Kondwani Nankhumwa. Sameer Suleman amene ndi phungu wa Blantyre City South amene anali mlembi wawo. Suleman anauza atulangani kunena kuti abwerera kupita kumbali ya Peter Mutharika kuti akathandize chipani cha DPP kupambana masankho mu chaka cham'mawa. Iwo akuti anapita kukakhala mbali ya Kondwani Nankhumwa popeza Peter Mutharika ankena kuti sayimiranso pa masankho a mchaka cham'mawa, koma ngati akuyimira ndiye kuti basi ali mbali yawo, ndipo cholinga chawo iwoWA ndi chakuti chipani cha DPP chibwerere mboma chaka cham'mawa. Iwo akuti ameneranso kukhala wodzipereka ku chipanicho ndipo athandiza Peter Mutharika kuti adzapambane masankho. Yusuf Nthenda anena kuti pakadali pano sali mbali ya Kondwani Nankhumwa ndipo pano akufuna kuthandiza Peter Mutharika pandale ndi kupambana masankho akubwerawa. Nawo Ralph Jooma anasimikiza kunena kuti iwoWA salinso ngati mneneri wa Kondwani Nankhumwa. Nankhumwa anawasankha Ralph Jooma ngati mneneri wawo pa 28 December mchaka cha 2023. Malipoti ena akuonesanso kunena kuti phungu wa dera la kumadzulo kwa boma la chiladzulo Matthews Ngwale ndi phungu wa kumpoto ku boma la Blantyre Francis Piso awatulukanso Kondwani Nankhumwa. Nawo Joyce Chitsulo amene ndi phungu wa kumadzulo kwa boma la Mwanza akunena kuti atuluka ku chipani cha DPP ndipo masankho a mchaka cha 2025 adzayima ngati phungu woyima payekha. Iwo ati si membala wa chipani cha DPP ndipo auza kale anthu a dera lawo za ganizo lawoli. Chitsulo akuti sakufunika kukhala membala wa chipani chilichonse kuti apambane pa masankho akubwerawa, koma ngati President achakwera angafune kupita ku dera lawo ndipo akufuna anthu, iwoWA adzapita chimodzimodzi Kondwani Nankhumwa. Ngati angafune anthu mdera lake iye yemwe wokondwera adzamuperekeza, koma adzayima okha masankho mchaka cha 2025. Kumayambiriro sabata ino Kondwani Nankhumwa anauza anthu owakonda kundira ndi mzinda wa Blantyre kunena kuti anthu ena afune asafune mchaka cham'mawa kupikisana nawo pa masankho ngati mtsogoleri wa dziko lino. Akatswiri pandale Yusuf Nthenda anayikapo mlomo pa nkhani ponena kuti sizachilendo kuti aphungu amene anali amzake akumuthawa Kondwani Nankhumwa popeza aphunguwa akuwerengera kuti akuyenera kudzapambana masankho ngati aphungu, kotero akuyenera kukhala ndi chipani. Nawo Wonderful Nkuche anati ino ndi nthawi yofunikira kwambiri kuti Kondwani Nankhumwa abwere poyera ndi kuyankhula chimene achite pofuna kuti owatsatira iwoWA asawasiye malere ndi kupanga ziganizo zina. Nkuche anati akangochedwa nawo owatsatira iwoWA atopa nawo ndipo aloza pane zina ngati mmene achitira aphunguwa. Kutsatira kuchotsedwa kwawo ngati membala wa chipani cha DPP, chipanichi chalembera spika wa nyumba ya malamulo Catherine Gotanhala kuwauza kuti achotse Kondwani Nankhumwa ngati mtsogoleri wotsutsa boma wa chipanichi ku nyumba ya malamulo. Wina amene anayimitsidwa nawo ku chipanichi Ralph Jooma ndi membala wa chipani cha Malawi Congress MCP. iwoWA analengeza izi pa msonkhano wina umene chipani cha Malawi Congress Party chinachititsa mboma la Salima ngati mwa sabatayi. Amusa anati
sangamadikire miyezi 9 ngati kuti iwowa ndi woyembekezera, ndipo pano akugwira ntchito limodzi ndi chipani cha MCP kuti chipambane mboma ndi kukwaniritsa masomphenya ake.